Qezayê Urfa Sîverek serran ra nata qandê şariston bîyayîş pawena. Mebusê Îstanbul û paşmîrê sereyê pêroyê CHP Sezgin Tanrıkulu zî qandê qezayê Urfa Sîverek şaristonkerdiş teklîfê qanûn da meclîs. Qezaya Şanlıurfa Sewrek, hot nahîyey, 120 dew û 400 ra vêşî mezra. 4304 kîlometre erdê xo ya bî şaristononê Karaman, Mersîn û Van şaristononê bînan ra pîl a. Sewrek kişta omarê nufus ra zî 49 şaristonon ra pîl a. Goreyê malumatê serra 2010, nufusê qeza 221875 o. Sewrek bintareyê serranê 1923 û 1926 de şariston bîya. Labelê serra 1926 id sarfîyat varîdat ra vêşî vîcayî semed ra qeza mendişê Sewrek rê qerar dîyawo. Dernekê Sewrek Erawerberdişo Şaristonkerdiş heya enka 36 sîyasetmedaran ra qandê şariston bîyayîşê Sewrek qisa girota. Labelê çew qisa xwu d nêvînderto. Wîlayet nêbo, îlçe îdaresî ya jî îdare nêbeno. Sûkê ma bol gird o. 430 kîlometre kare alanê ci esto. Ma wîlayet zî qandê kalkınmayı wazenê. Ma vanê ke ma no bölge insanca yaşamış bê. Ma heqîqî o kapsam ma wazenê. Verdênê dernek olarak ma giriştê sûkî ma tabela asmış kerdbî. Ma uca de yazî kerdbî, "Tarihi Siverek iline hoş geldiniz." Tirkîya ma yazî kerdbî. Ma daha hedefê ma bîyo gird. Ma vanê geleceğin kültür başkentine hoş geldiniz. Mebusê şaristona Îstanbul û paşmîrê sereyê pêroyê CHP Sezgin Tanrıkulu qandê qezayê Şanlıurfa Sewrek şaristonkerdiş teklîfê qanûn da meclîs. Qisimê sebebê teklîfî d îna vacîya. Sewrek bî nufus pey tarîx, zengîneya tabî û averşîyaşenê xo ya reyra cayê çîyo coğrafî, wazîyetê çîyo sosyal û ekonomîk ra hemî krîterê şaristanan ra wahîr a û şariston bîyayîş heq kena. Enka Sewrekicî ni proses zaf meraq kên û pey heyecan paweynî. Sûka ma qayîlê sûka ma îl bo. Sûka ma bol îla ra gird a. En azından 10 îla ra girdêr ê, hendî nîmey sûkta ma nêbenê îl bîye. Doğru dürüst ra sûk çin ya. Abîyayîşê sezonê turîzmî ya Koyê Nemrut.